Khoutei puanzing tanmei guangna Duilua rui hi khoutei guang kapiang the. Kumna hi tei dui rui padik ni kum the. Khoutei Jisu thu himei thangc pi ban banna zi bam khwan e. Khoutei kaniw rui katan siang thauna, Aniu thei ni kum bammei hei kaipouc nang tu kadan lak makna cho? Khoutei kamei rui thauna puanzing ta tei, Rey rey o, rim rim o, twna zeihlat khoutei sa kan the. Khoutei puanzing tei ntha kan the, khatni nchung rim rim kan the. Nzianmei nunc, nang tuang panty puanzing khoutei Jisu rey reyna bammei tei kamei bam mak tuang ramh e, kamei bam bam de. Tiki nang rui kata lwm kandiu khang nang ta kaw tuang de. Nang rui kata lwm kandiu khang nang khang para tiiloumei tuang de. Nang tuang panty puanzing ryanramei khou tei Jisu bam mak ge twna nang kakhatlou riu. Jisu bam bam de. Kummei tiki kamei rey rey bammei tei thu nang tuang ramlwm tei kakhou ntipna lwm kandiu khang tiguanglou tuang e.